Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Matthêô pô mơyang. Laih Yêsu Khua dŏ ƀơi añŭ, Jua ba Ñu pơ tơdron plĕč kiăng kơ yang sat plư. Yêsu Khua dŏ ư 40 klăm 40 hrơi. Laih anŭn Ñu rơmon. Pô plư truh laĭ kơ Yêsu Khua: Tơdah Ih Ană Khua Yang Adai, laĭ bĕ tơm boh pơtâo anai jing ƀañ tơpŭng. Yêsu Khua laĭ glaĭ: Hmâo čih laih, mơnuih mơnam ƀu hơdip hăng asơi añăm đôč ôh, samơ̆ hơdip mơ̆ng djŏp hiăp tơbiă mơ̆ng mơbah Khua Yang Adai. Lơm anŭn yang sat ba nao Yêsu Khua pơ kơđông mơyang, brơi dŏ ƀơi kơtlông bơbŭng sang hơduah hăng laĭ kơ Yêsu: Tơdah Ih Ană Khua Yang Adai, kơtâo trŭn bĕ, kơyuadah hmâo čih laih: Yua kơ Ih, Ñu pơtăl phung yang hiam hăng gơñu amra pŭ đĭ Ih hăng tơngan gơñu, huĭ kơ tơkai Ih tơhneč djơ̆ boh pơtâo. Yêsu Khua laĭ kơ yang sat: Hmâo čih laih mơ̆n: Anăm lông ôh Khua Adai Khua Yang đơi ŏng. Yang sat ba Yêsu Khua đĭ pơ truh pơ ha boh čư̆ glông biă mă, pơƀuh brơi kơ Yêsu Khua djŏp čar lŏn tơnah, tôm kơtrưh kơang ƀing gơñu, hăng laĭ kơ Yêsu Khua: Tơdah Ih ƀuh trŭn kơkuh kơ kâo, abih tŭm tơlơi anŭn kâo amra brơi kơ ih. Lơm anŭn Yêsu Khua laĭ kơ yang sat: Đuaĭ bĕ, Satan, yua kơ čih laih: Ih kơkuh kuai bĕ kơ Khua Adai, Khua Yang Adai ih, hăng ngă na ha čô Ñu đôč. Laih anŭn yang sat tui Yêsu Khua. Anai ƀing yang hiam rai hăng ngă na Yêsu Khua. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, ƀing ta phrâo mŭt bơyan kơhma̱l. Bơyan khul jơnum mơ̆ iâu jak ƀing ta băt tui Yêsu Khua 40 hrơi 40 klăm dŏ eng kơ tơnap. Pơphun bơyan kơhma̱l, khul jơnum yang mă bruă pik ia hơpul ƀơi akŏ rĭm čô ƀing ta, kiăng ƀing ta thâo ta mơ̆ng amuih lŏn tơnah, amra đuaĭ glaĭ amuih lŏn tơnah. Yua anŭn hrơi anai hmư̆ hiăp Khua Adai amăng hrơi Khua tal sa, amăng bơyan kơhma̱l, bơyan 40 hrơi. Ta hmư̆ hiăp Yêsu, tơlơi mơak klă tui Matthêô pô mơyang. Jua Adai ba Yêsu Khua mŭt amăng tơplĕč, kiăng kơ yang sat lui Ñu. Yêsu Khua dŏ ư 40 klăm 40 hrơi. Laih anŭn Ñu rơmon. Pơphun mă bruă Khua Yang Adai Ama jao brơi kơ Ñu. Ñu mŭt dŏ ƀơi tơdron plĕč, kiăng kơ iâu laĭ, kiăng kơ thâo bruă Khua Yang Adai jao brơi kơ Ñu. Hăng pơphun bruă Khua Yang Adai jao brơi kơ Ñu dŏ eng djai tơnap hăng pơtlaih ană mơnuih rơbat ƀơi lŏn tơnah anai. Rơbat amăng kơnăm mơmŏt, rơbat amăng tơlơi soh, tơlơi djai. Hăng lơm Ñu luă gŭ Ama, truh pơ djai, Ñu tŭ ƀô̆ blai pơ̆ng ai Ñu brơi kơ ană mơnuih ƀơi lŏn tơnah anai. Yua anŭn, lơm Ñu dŏ ƀơi tơdron plĕč, yang sat thâo Ñu rơmon, Ñu rai, ñu plư Yêsu Khua. Ñu laĭ: Tơdah ih Ană Khua Yang Adai, glaĭ bĕ kơ tum boh pơtâo anai jing ƀañ tơpŭng. Ta thâo laih, ƀơi pơtrŏn blač pơtao lu lăng kar hăng ƀañ. Yua anŭn ñu lăng tơlơi anŭn ñu plư Yêsu Khua mă pơtâo anŭn, boh pơtâo anŭn pơjing ƀañ kiăng ñu ƀơ̆ng. Ñu thâo Yêsu Khua rơmon mơ̆n, yua anŭn ñu glaĭ tơlơi anŭn kiăng Yêsu Khua hmư̆ hiăp ñu hăng ƀu tui Khua Yang Adai kiăng dơ̆ng tah. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ: Mơnuih mơnam ƀu hơdip ƀơi asơi huă añăm ƀơ̆ng ôh, samơ̆ hơdip mơ̆ng djŏp hiăp tơbiă mơ̆ng mơbah Khua Yang Adai. Tơlơi anŭn kiăng pơtăn kơ ƀing ta amăng rơnŭk anai. Lu wơ̆t yua asơi huă añăm ƀơ̆ng, ta wơr bĭt Khua Yang Adai. Lu wơ̆t ta mă bruă gah rơngiao, su sem asơi huă añăm ƀơ̆ng, ta ƀu đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai dơ̆ng tah. Yua anŭn, tui Yêsu Khua ta pơmĭn, lơ̆m ta nao su sem asơi huă añăm ƀơ̆ng wai lăng sang anŏ ƀing ta, ta thâo mă bruă Khua Yang Adai jao brơi kơ ta mơ̆n. Tal dua, lơ̆m yang sat ba Yêsu Khua nao pơ kơđông mơyang, brơi dŏ ƀơi glông bơbŭng sang hơtuah, hăng laĭ kơ Yêsu Khua: Tơdah ih Ană Khua Yang Adai, kơtâo trŭn bĕ, yua kơ hmâo čih laih: Yua kơ ih, ñu pơtăn phung yang hiam hăng gơñu amra pŭ đĭ ih hăng tơngan ñu, huĭ kơ tơkai ih tơhneč djơ̆ boh pơtâo. Lơ̆m Yêsu Khua yua kơtrưh mơ̆ng Khua Yang Adai, lơ̆m Yêsu Khua yua kơtrưh mơ̆ng ñu pô, ñu thâo ngă tơlơi anŭn. Lơ̆m ñu tui yang sat plư, lu mơnuih amra đaŏ gưt kơ ñu. Mơ̆ng bơbŭng sang jơnum trŭn pơ lŏn tơnah, tơnap čăk. Samơ̆ Yêsu Khua lơ̆m ñu hmâo kơtrưh, ñu thâo ngă mơ̆n. Samơ̆ ñu ƀu tui Khua Yang Adai, ƀu tui yang sat plư ñu ôh. Ñu laĭ kơ yang sat anŭn: Hmâo čih laih mơ̆n, anăm lông ôh kơ Khua Yang Adai, Khua Yang Adai ŏng. Ta tui anŭn mơ̆n. Lu wơ̆t ƀơi lŏn tơnah anai, kơtrưh kơang kiăng plư ta lui đaŏ, kiăng ta lui Khua Yang Adai, ƀu tui Khua Yang Adai dơ̆ng tah. Samơ̆ Khua Yang Adai dŏ tôm ƀing ta nanao. Ta ƀu ƀuh, samơ̆ ta đaŏ gưt mơ̆n. Khua Yang Adai dŏ hăng ñu kiăng pơtlaih kơ ƀing ta mơ̆ng tơlơi djai hăng ba ta nao truh pơ dêh čar Adai čơkă tơlơi hơdip hlŏng lar. Yua anŭn ta ƀu ngă tui yang sat plư kơ ta dơ̆ng tah. Tơlơi anŭn kiăng pơtăn kơ ta ngă kơjăp tơlơi đaŏ truh pơ luč. Lơ̆m Yêsu Khua luă gŭ Ama truh pơ luč, ñu amra brơi laĭ kơ ta tơlơi hơdip Khua Yang Adai, tơlơi hơdip hlŏng lar. Ta ngă tui Yêsu Khua, ta amra hmâo bưng Khua Yang Adai tuh ƀŏ plơi. Tơlơi anŭn kiăng pơtăn kơ ta thâo djă kơjăp. Tal klâo, hrơi anai Yêsu Khua kiăng pơtăn kơ ƀing ta hrơi anai. Lơ̆m yang sat ba Yêsu Khua đĭ pơ čư̆ glông biă mă, hăng pơƀuh brơi kơ Yêsu Khua djŏp čar lŏn tơnah, tôm kơtrưh kơang ƀing gơñu. Hăng ñu laĭ Yêsu Khua: Tơdah ih ƀôn trŭn kơkuh kơ kâo, abih tôm tơlơi anŭn kâo amra brơi kơ ih. Kơtrưh, čin kăk răk su, mŭk răm, hăng tôm tơlơi pơkŏn dơ̆ng, lu wơ̆t kiăng plư kơ ta ƀu tui đaŏ dơ̆ng tah. Ƀơi rơnŭk anai, lu gơnam gah rơngiao kiăng plư ta ƀu nao jơnum, ƀu iâu laĭ, yua kơ gơñu glaĭ ƀu hmâo Khua Yang Adai dơ̆ng tah. Tôm anŏ anŭn mơ̆ng tơngan ñu soh. Samơ̆ Lơ̆m ta hmư̆ hiăp Yêsu Khua hrơi anai glaĭ, ta amra thâo wơ̆t glaĭ hăng ngă tui tŭm tơlơi anŭn. Yua anŭn Yêsu Khua laĭ hăng yang sat: Đuaĭ bĕ Satan, yua kơ čih laih: Ih kơkuh huai bĕ kơ Khua Adai, Khua Yang Adai ih, hăng ngă na ha čô Ñu đôč. Ta tui đaŏ, ta kơkuh kơ Khua Yang Adai, ta tui Yêsu Khua, ta čơkă Ñu yơh Khua ƀing ta. Yua anŭn, djŏp tơlơi pơkŏn, djŏp tơlơi anŏ gah rơngiao kiăng plư ta, ta ngă tui Yêsu Khua ƀu tui yang sat dơ̆ng tah. Yua kơ jên kăk răk su kơnăm tam mŭk răm ƀơi lŏn tơnah anai, ñu plư kơ ta lui đaŏ, ƀu tui Yêsu Khua dơ̆ng tah. Yua anŭn hrơi anai tui Yêsu Khua ta laĭ hăng Ñu: Ta kơkuh hăng Khua Yang Adai, Khua Yang Adai ƀing ta hăng ngă na sa čô Ñu đôč, ta amra tui Yêsu Khua truh pơ luč. Hlâo wơ̆t yang sat ƀu tui ngă Yêsu Khua dơ̆ng tah. Yua kơ ñu luă gŭ ama ƀăt ƀơi jơlan lŏn tơnah anai. Ngă tui Khua Yang Adai Ama pơtăn truh pơ luč, tŭ tơlơi djai, hăng Ñu pơtlaih kơ ƀing ta, hăng brơi laĭ kơ ta tơlơi hơdip Khua Yang Adai, tơlơi hơdip hlŏng lar. Lơ̆m Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai, ta laĭ juăt mơak hrơi Paskha. Yua anŭn tơlơi pơđŏk Paulô ñu čih mơit kơ ƀing Kristô, khul đaŏ Kristô Rôma, čih laĭ tơlơi anai: Kar mơ̆ng sa čô mơnuih ƀu luă gŭ, lu pô jing soh sat. Tui anŭn mơ̆n, mơ̆ng sa čô luă gŭ, lu pô amra jing tơpă. Ta hmư̆ mơ̆ng tŭm tơlơi anŭn, ta rơkâo kơ Khua Adai tuh ƀô̆ blai jua Ñu brơi kơ ƀing ta, gum ƀing ta thâo rơbat Yêsu Khua truh pơ luč. Rơbat hrŏm tŭm Yêsu Khua amăng bơyan kơhma̱l anai. 40 hrơi 40 mlam. Kơhma̱l laĭ tơlơi hơdip ƀing ta sang anŏ ƀing ta. Pơplih phrâo tơlơi hơdip ta pô. Hăng ngă tui, ngă na Khua Yang Adai truh pơ luč. Rơkâo Yêsu Khua dŏ ƀơi tơl prŏng plač 40 hrơi mlam. Gum djru rĭm čô ƀing ta thâo tui gru hiam Ñu, pơtrŭn ta pô luă gŭ Ama. Rơkâo Ama dŏ glaĭ hăng pơpŭ brơi kơ ƀing ta, kiăng ta ƀăt tui Yêsu Khua, tui jơlan Ñu dŏ añ djai tơnap, pơtlaih kơ ƀing ta, hăng čơkă tơlơi hơdip glaĭ lơ̆m Ñu tơgŭ hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai. Amen.